escucha su voz, abre la que 30. Pasó Jesús, que está llamando. Si tan solo tocar el borde de su manto, si tan solo pudiera ver su rostro, si tan solo pudiera tocar sus manos, libre sería. Yo sé. Si tan solo tocar el borde de su manto, si tan solo pudiera oír tu voz, si tan solo pudiera tocar sus manos, libre sería. Yo sé. Porque delante de ti solo soy alguien que necesita un toque de maestro para ser liberado. Porque delante de ti solo soy alguien que necesita una mirada de mi Salvador. Si tan solo tocar el borde de su manto, si tan solo pudiera ver su rostro, si tan solo pudiera tocar sus manos, Aleluya. Dios le bendiga. Dios le bendiga. Espero que estén contentos de estar hoy en la casa de nuestro Dios. Quiero pedirle para ponernos de pie, para así poder abrir en oración hoy el servicio. Amén. Padre Santo Jesús que estás en los cielos, Señor, te damos gracias por este día, mi Dios. Gracias, Señor, porque yo sé que tú estás aquí, Señor, en medio de nosotros, Jesús. Te pido, Jesús, que sea tú, Señor, mandando tu Espíritu Santo en medio de nosotros, y que sea tú, Jesús, tratando con cada uno de nuestros corazones, y que sea tú, Señor, haciendo cada voluntad, Jesús, que tú quieras que nosotros hagamos, Señor, en nuestro ser, mi Dios. Te pido, Padre Celestial, por la prédica, mi Dios, que sea tú, Señor, pasando carbón encendido de mi esposo sobre su boca, mi Dios, para que él pueda hablar lo que tú quieras que hable, mi Dios. Te presento también las personas que no pudieron llegar hoy, Jesús, que sea tú, Señor, tratando con ellos. Tú sabes el porqué y el porqué, mi Dios. Y yo te doy gracias, Señor. Y si hay personas, Señor, que todavía tienen que llegar, que sea tú, Señor, guardándolos, Señor, de camino para acá, para la iglesia, mi Dios. Y que sea tú también, Señor, ministrando con ellos en el nombre de Cristo Jesús. Amén. Aleluya. Gracias, Señor. Gracias, Jesús. Te alabamos, Señor Jesús. Te adoramos. Dios. Te adoramos y Dios te da gloria. Aleluya. Tú eres bueno, tú eres bueno, tú eres bueno, tú eres bueno. Santo Jesús. Tú eres bueno, Señor. Aleluya. Aleluya. Gracias, Señor Jesús. Aleluya. Aleluya.
estamos yendo vista con cantamento, Pai amado, con bailamento da tua presença. para tu louvar como assim para nós. Oh Senhor, te damos presença com alabança e adoração movimenta. Daqui, Senhor. Daqui, Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Nós te amamos daqui, Senhor. Senhor.
Señor. Thank you, Lord. Aleluya. Gloria a Dios. Cuando yo estaba orando, le estaba preguntando al Señor, Padre, ¿qué es lo que es qué es lo que tú vas a hacer hoy? When I was praying, I was asking God, what are you gonna do today? Siempre cuando tengo que predicar, no importa el lugar, yo le pregunto al Espíritu Santo, ¿qué tú vas a hacer hoy? Always when I have to preach, no matter the place, I ask God, what do you want to do today? Porque yo he entendido que Él hace las cosas. Because I understood that He is the one that's doing everything. Por eso le pregunto, ¿qué es lo que tú vas a hacer hoy? That's why I ask, what are you going to do? Y Él me contestó, yo puedo hacer cualquier cosa. And He answered me. He said, I can do anything. Y cuando Él me contestó que Él puede hacer cualquier cosa, And when He answered me that He can do entonces anything, yo me puse a pensar I started to think que Él es capaz de hacer cualquier cosa para nosotros hoy. that He can do anything for us today. Es porque para Dios no hay nada imposible. Because for Him there's nothing impossible. Para Dios no hay nada imposible. For God there's nothing impossible. Para Él no hay nada imposible. For Him there's nothing impossible. Abre tu corazón Open your heart y tú vas a ver and you're gonna see que el Espíritu Santo that the Holy Spirit puede hacer cualquier cosa can do anything. a tu favor, In your favor. a tu favor, In your favor. a tu favor. In your favor. Solamente adórale. The only thing you need to do is worship Him. Lo que Él único que tiene que hacer es alabarle What you need to do is praise Him. y verás su mano And you're gonna see His hand en tu vida, in your life, en tu casa, in your home, en tu familia, in your family, en tu iglesia. No importa donde tú vayas. no matter where you Si tú go. entiendes If you que understand para Él no hay nada that for imposible, Him there's nothing vas a ver la impossible, mano de Dios. you're gonna see the hand of God. Solamente activa tu fe en esta mañana. Only today is gonna happen. Solamente activa tu fe en esta tarde Activate your faith this y morning, vas a ver la mano de Dios and en tu you're gonna see vida. the hand of God. Aleluya. Hallelujah. Gracias, Señor. Thank you. Gracias, Señor. Thank you, Tú Lord. eres bueno. You're good. Tú eres bueno. Gloria a Dios. Aleluya. Hallelujah. Gracias, Señor. Sí, Señor. Te Aleluya. alabamos, Señor. Te bendecimos. Gloria a Dios. Natura se pere con
Enséñanos que pela mani Cristo alcanzar. Aleluya. Enséñanos que, amén. Enséñame que cada cosa que hagamos Everything we do, tenemos que percurar. we need to make sure. Tenemos que percurar We need to make sure para que el nombre de Cristo sea exaltado. that the name of Jesus will be Aleluya. Esa es la misión. That's the mission. No hay otra misión. There's no other mission. La misión es The mission is que Cristo that Christ tiene que ser exaltado has to be exalted sobre todas las cosas, above everything, sobre cualquier cosa. above anything. Tiene que ser exaltado. He needs to be exalted. Aleluya. Aleluya. Hallelujah. ¿Cuántos quieren alabar al Señor How hoy? many of you want to praise the Lord? ¿Cuántos quieren alabar al Señor hoy? How many of you want to praise the Lord? Alabado sea Cristo. Alabado sea Cristo. Señor, yo quiero alabarte, alabarte en el Espíritu. Señor, yo quiero alabarte, alabarte en el Espíritu. Mi alma se goza, Se goza en el Espíritu, sí, mi alma se goza. se goza en el Espíritu, Señor, yo quiero alabarte, alabarte en el Espíritu, Señor, yo quiero alabarte. alabarte en el Espíritu, Mi alma se goza, se goza en el Espíritu, sí, mi alma se goza. se goza en el Espíritu. Poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios. Sí, poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios. Señor, yo quiero alabarte. Señor, yo quiero alabarte.
goza en el Espíritu, se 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 goza en el Espíritu. Oh mi alma, si se goza, oh mi alma, y se goza, oh mi alma, oh si goza, oh mi alma, se goza, se goza, se goza, ay, se goza, Dios mío, se goza, goza, se goza, oh mi alma,
significa eso? You know what I mean? Cuando el alma no quiere alabar, That when the soul doesn't want tú to tienes que worship, decirle al alma: you have to tell your soul, alma mía, no te olvides de ninguno de sus beneficios. my soul, don't forget any of what he's done. No te olvides ninguno de sus bendiciones. Don't forget any of your blessings. Alma mía, tienes que alabar. My soul, you need to Alma worship. mía, tienes que alabar. My soul, you need to Aleluya. worship. Alma mía, tienes que alabar a Dios. My soul, you need to worship. Ay, alma mía, tienes que alabar a Dios. Alma mía, tienes que alabar a Dios. Tienes que alabar. Tienes que alabar. Alma mía, alábale. Oh, mi alma se goza en el Espíritu. El gozo de Dios es tu fortaleza. El gozo de Dios es tu fortaleza. Ay, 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 ay. El gozo de Dios es nuestra fortaleza. Aunque pase el valle de sombra de muerte, oh, el gozo de Dios tiene que ser tu fortaleza. Alma mía, no te olvides que Dios es bueno. Alma mía, no te olvides que Dios es bueno. No te olvides que Dios es bueno. Don't forget that God is good. Él es bueno. He is good. Él es bueno. He is good. Aleluya, aleluya. Dele Dios un fuerte aplauso. Déselo fuerte, déselo fuerte. Déselo fuerte, déselo fuerte. Bendito sea Dios. Aleluya, gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. ¿Cuántos saben que el Espíritu de Dios está en este lugar? How many of you know that the Spirit of the Lord is in this place? Aleluya, sí, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Santo tú eres. Poderoso Dios. Yo no sé, pero yo sé que el Espíritu Santo de Dios está aquí. I don't know about you, but I know that the Spirit of God is in this place. Aleluya, Él está aquí. He is here. Yes, He Jesus. is here. Él está aquí. He is here. Aleluya, Aleluya. aleluya, Gloria a Dios. aleluya. Bendito Dios. Gloria a Dios. Dile, alma mía. Say, my soul. A veces tenemos que recordar a nuestras almas Sometimes we need to remind our souls que no solo del pan vive el hombre, that not only from the bread lives the sino de toda heart, palabra que sale de la boca de Dios. every word that comes out of the heart of God. Muchas veces el alma se quiere olvidar que Dios es bueno. A lot of times the soul wants to forget that God is good. Muchas veces el alma se quiere olvidar que Dios tiene poder. Most of the time the soul wants to forget that God is good. Eso. Muchas veces el alma quiere olvidarse que Dios puede sanar, puede libertar, puede romper cadenas. Most of the time the soul wants to forget that God is good. He can Muchas break. veces el alma te dice que no hay esperanza más. Most of the time the soul tells you that there's Pero no, debemos de levantar y recordarle a nuestras almas, tú le tienes que alabar. that we need to get up and remind our soul that we need to worship God. Alma mía, tienes que alabar a Jehová. My soul, you need to worship God. Y no te olvides de ninguno de sus beneficios. And don't forget any of His goodness. Aleluya. Hallelujah. Señor. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya, aleluya. Si el Espíritu de Dios está The Spirit of God is in here. el Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Él está aquí para consolar, To trust you. está aquí para libertar, está aquí para guiar. El Espíritu de Dios que The está Spirit of aquí. the God is in here. Vamos a decirle que está atrás. Si el Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios está aquí. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Él está aquí para consolar. Está aquí para consolar.
aleluya, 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 aleluya. Oh, muévete, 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 muévete. Oh, Santo Espíritu, yo sé que estás aquí, yo sé que estás aquí. Yo sé que estás aquí. Yo sé que estás aquí. Ve tocando ahora. Ve libertando ahora. Oh, tu espíritu contrario se va en el nombre de Jesús. Todo espíritu con ese espíritu del Espíritu Santo se va en el nombre de Jesús. Liberta, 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 liberta. Oh, Espíritu Santo, muévete aquí ahora. Espíritu Santo, muévete ahora. Muévete ahora, muévete ahora, muévete ahora, muévete ahora, muévete ahora, muévete ahora, muévete ahora. Rompe cadenas, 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 rompe cadenas. Rompe cadena ahora en el nombre de Jesús. Rompe cadena ahora en el nombre de Jesús. Rompe cadena en el nombre de Jesús. Ahora, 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 ahora. Santo Espíritu, Santo Espíritu, Santo Espíritu, Santo Espíritu, Santo Espíritu. Rompe cadena ahora. En el nombre de Jesús. Santo Espíritu, rompe cadena. Oh, muévete, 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 Espíritu Santo. Oh, Dios, muévete, muévete. Oh, Dios. Oh, queremos que tú te muevas aquí hoy. Muévete una vez más en tu casa. Muévete una vez más en tu casa. Oh, Dios. Espíritu Santo. Espíritu Santo, muévete. Espíritu Santo, muévete. Muévete en mí. Santo Espíritu, muévete en mí. Aleluya. Yo sé que estás aquí. Siento tu caminar. Te mueves entre el pueblo, trayendo sanidad. Trayendo sanidad. Si tú crees que Él está aquí, levanta tus manos y dice que está. Si tú crees que Él está aquí, levanta tus manos y dice: Señor, yo siento tu caminar. Siento tu caminar. Mueves entre el pueblo. Oh, trayendo bendiciones, trayendo sanidad, milagro. Con mi fe te alcanzaré. Con mi fe te voy a tocar hoy, maestro. Mi milagro. ¿Cuánto lo crees que lo va a recibir? Aleluya.
yo sé que estás aquí. Yo sé que estás. Aleluya, sí, Señor. Señor, tu Que vuelves el recuerdo y trayendo sanidad. trayendo sanidad. Oh, yo sé que estás aquí. Yo sé, yo sé. Yo sé que estás ahí. Y yo siento tu caminar. Siento tu caminar. Oh, yo siento tu caminar paseándote en esta casa, oh Dios. Te mueves. Te mueves el recuerdo. Oh, te mueves en las sillas, en las iglesias, en cada hermano en esta hora, trayendo. Tócalo con tu fe, con mi fe, que alcanzaré. Es con tu fe que voy a tocar hoy, maestro. Mi milagro recibiré. Y yo sé que transformado yo seré. Con mi fe, última vez. Con mi fe te alcanzaré. Con mi fe te tocaré. Te tocaré, te tocaré. Mi milagro Recibiré. y yo sé que transformado yo seré. O si tú lo tocas hoy, tú estás seguro. Y yo sé que transformado, que vas a ser transformado. You're gonna be transformed. Oh, y yo sé, yo sé. Si yo lo toco, voy a ser transformado. Yo sé si él me toca, voy a ser transformado. Y yo sé que transformado yo seré. Gracias, Señor. Denle un fuerte aplauso, déselo fuerte. Oh, gracias, Señor, por tu presencia. Gracias, Señor, por tu presencia. Aleluya. Gloria a Dios, sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Bendito sea Cristo. Blessed be Christ. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Glory to God. Amado, Dios es bueno. Brothers and sisters, God is good. Y yo sé que si usted lo adora en espíritu y en verdad, And I know that if you worship Him in spirit and in yo estoy truth, seguro que usted tenía que sentir algo. I know that you have feel something. Si tú le adoraste con todo tu corazón, If you worship Him with all your estoy heart, seguro, I am sure, estoy seguro, I am sure, estoy más que seguro I'm more than sure que tuviste que sentir la presencia de Dios. that you had to feel the presence of God. Tuviste que sentir la presencia de Dios. You had to feel the presence of God. Tuviste que sentir la presencia de You Dios. had to feel the presence of God. Porque donde está el Espíritu de Dios, Because where the Spirit of the Lord is, hay libertad. there's deliverance. Donde está el Espíritu Santo de Dios, Where the Holy Spirit is, hay transformación. there will be transformation. Hay transformación. There is transformation. Aleluya. Hallelujah. Hoy quiero predicar bajo el tema Today I want to preach under the title, Morando bajo la sombra del Omnipotente. Being under the shadow of the Almighty. Morando bajo la sombra del Omnipotente. Finding the rest under the shadow of the Almighty. Salmo 91. Psalm 91. Coja Salmo 91. Vamos a poner sobre nuestros pies. Let us stand. Padre, gracias por tu palabra.
Father, thank you for your Que word. tu palabra sea tocando y transformando. That your word will be touching and Que podamos transforming. aprender y entender That we will know and understand la importancia the importance de vivir en tu of presencia. living in your presence. La importancia The importance de morar bajo la sombra del Omnipotente. of resting under your wings. Glorifícate, Señor, Glorify yourself, en O el God, nombre de Jesús. in the name of Jesus. Salmo 91, versículos 1 y 2. Psalm 91, verse 1 and 2. La palabra es en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. The word of the Lord will be read in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. El que habita el abrigo del Altísimo morará bajo la sombra del Omnipotente. Diré yo a Jehová, esperanza mía y castillo mío, mi Dios en quien confiaré. Pueden sentarse, aleluya. Those who live in the shelter of the Most High will find rest in the shadow of the Almighty. This I declare about the Lord. He alone is my refuge, my place of safety. He is my God, and I trust Him. Aleluya. Amado, yo quiero que usted se conecte hoy en el Espíritu con este mensaje. Dear brothers and sisters, I want you to be connected in the Spirit with His Word. Porque yo sé si usted se conecta conmigo hoy con esta palabra, Because I know that if you connect yourself today with me, mientras voy predicando, while I'm preaching, usted va a sentir la unción de Dios que va fluyendo. you will feel the anointing of God that's gonna flow. Porque esta palabra no es cualquier palabra. Because this word is not any word. Yo estoy sintiendo ya la presencia del Señor aquí. I am already feeling the presence of the Lord. Este mensaje no es cualquier mensaje. This message is not any message. It's not Te vengo a decir a ti I come to tell you que debemos de morar bajo la sombra del that we need to Omnipotente. live under we need to shelter under the Most High. Debemos morar bajo la sombra del Omnipotente. We need to live under the shelter of the Most High. Conéctate conmigo hoy. Connect with me today. Conéctate con el Espíritu. Connect with the Spirit. Conéctate con la unción de Dios. Connect with the anointing of God. El que habita el abrigo del Altísimo Those who live in the shelter of the Most High morará bajo la sombra del will Omnipotente. rest in the shadow of the Almighty. Y dice, castillo mío, mi Dios, en quien confiaré. And it says, my refuge, the place of safety, and who I trust. Para que podamos habitar al abrigo del Omnipotente, del Altísimo, For us to find rest in the shadow of the Almighty, debemos de empezar a confiar otra vez en Jehová. we need to start believing again in Jehovah. Tenemos que otra vez comenzar a confiar en su We palabra. need to start believing in His Word. Tenemos otra vez que empezar a confiar en sus promesas. We need to start believing in His promises. Porque tú no puedes habitar con alguien que tú no confías. Because you cannot live with somebody that you don't trust. Tú no puedes caminar con una persona que tú no confías. You cannot walk with someone that you don't trust. Por eso dice, el que habita el abrigo del Altísimo That's why it says, those who live under shelter of the morará Most bajo la High sombra del Omnipotente. will find rest in the shadow of the Almighty. Mi Dios, en quien confiaré. My God, in who I trust. Mi pregunta es, My question is, ¿bajo qué sombras estás habitando tú? under which shadow are you sheltering today? ¿Bajo la sombra de depresión? Under the shelter of depression? ¿Bajo la sombra de menosprecio? Under the shadow of Yo no sé bajo cualquier sombra estás tú hoy. I don't know under which shadow you are. Pero te quiero decir hoy, But I want to tell you today, empieza a habitar al abrigo del Altísimo. start to live and shelter under the Most ¿Qué High. significa la palabra habitar? What does it mean to shelter? La palabra habitar significa una zona, un lugar determinado que tú tienes, que tú estás ahí con frecuencia. The word shelter is the place where you are there with continuity. O sea que cuando yo estoy habitando en mi casa, So when in my house, la gente sabe que yo estoy ahí con frecuencia. the people know that I'm there frequently. La gente sabe que en esa dirección siempre te van a encontrar. The people know that they're always gonna find you there Porque tú habitas ahí. because you live there. My God. Tú estás ahí siempre. You are there always.
You are Con always otra there. palabra, tú tienes que estar ahí con frecuencia. With other words, you need to be there Dice, frequently. el que habita al abrigo del Altísimo. It says those who live in the shelter of the O Most sea, yo tengo que High. estar cerca del Altísimo con frecuencia. That means I need to be close to the Most High. Tengo que estar con el abrigo con frecuencia. I need to be covered frequently. Tú tienes que visitar la presencia con frecuencia. You need to visit the presence frequently. La presencia de Dios tiene que ser el lugar donde tú vives. The presence of the Lord should be the place where you live. La presencia de Dios tiene que ser el lugar que tú siempre vas a visitar continuamente. The presence of the Lord should be the place that you are always gonna visit. Si tú habitas ahí, If you live there, morarás bajo la sombra del you Omnipotente. will shelter under the Most High. La única forma que tú puedes morar bajo la sombra The only way you can shelter under the shadow es si tú estás continuamente en la presencia de Dios. is if you are continuously in the presence of the Lord. ¿Qué significa un abrigo? What does it mean, a jacket? El abrigo sirve para proteger al cuerpo, The jacket is to cover your body. tal vez del frío, For the cold, por cualquier cosa te protege. for anything it does cover. Pero es una protección que ofrece ante cualquier amenaza. It's a cover against any thing that comes against you. Si hay un peligro cerca, te protege. If there's danger around you, it will cover you. Lugar protegido o cubierto, A covered place donde tú te puedas refugiarte where you can get refuge del viento, of the wind, de la lluvia, cualquier cosa. the rain, anything. Eso es abrigo. That's the cover. Dice el que habita al abrigo. It says the one who live under the shelter. ¿Por qué dice el que vive ahí? Why does it say the one who lives there? Porque cuando tú vives en la presencia, Because when you live in the la presencia es como un abrigo. the presence is like a cover. La presencia te tapa. The presence covers you. La presencia te protege. The presence protects No you. importa donde tú vayas, It doesn't matter where you go. si tú estás abrigado con Él, If you are covered by Him, Él te va a proteger. He will protect you. Te va a proteger. He will protect you. Pero si tú vives en la presencia, But if you live in the presence, muchas veces queremos protección, most of the time we want protection, pero no habitamos al abrigo. but we don't want to live under the cover. Muchas queremos que Dios nos proteja, Most of us want God to protect us, pero no moramos en la presencia but we del don't live Altísimo. under His presence, in His presence. Y Dios lo que quiere es And God, what He wants is que tú y yo estemos protegidos. that you and I will be protected. Lo único que Dios quiere es The only thing that God wants que is su presencia nos abrace. that His presence will embrace us. Lo único que Dios quiere es The only thing that God wants is que donde quiera que tú vayas, that wherever you go, tú puedes estar seguro you can be sure que estás morando bajo la sombra that del you are Altísimo. covered under the wings of the Almighty. Muchas veces caminamos con miedo. Most of the time we walk in fear. ¿Por qué? Why? Porque no estamos seguros Because we are not sure que estamos abrigados por el that Omnipotente. we are covered by the Almighty. Muchas veces tenemos miedo de la situación de tu casa. Most of the time we were afraid of the situation of our lives Porque tenemos dudas si estamos realmente siempre en la presencia de Dios. because we are in doubt that if we are always in the presence of Pero cuando tú sabes que tú vives al abrigo del Altísimo, But when you know that you live in the cover of the Almighty, tú sabes que ese Altísimo te va a proteger. you know that that Almighty will cover you. Tú sabes que ese Altísimo tiene el poder para romper cualquier cosa. You know that that Almighty will have the power to cover and protect you from everything. Ahora, ¿quién es el Altísimo? Now, who is the God Almighty? Y empieza a pensar, Start to think. ¿a quién se refiere con el Altísimo? Who does he refer to when he's talking about the Almighty? ¿Quién para ti es el Altísimo? Who for you is the Almighty? ¿Qué representa el Altísimo para ti? What does the Almighty represent to you? Or for you? ¿Tú siempre estás con el Altísimo? You're always with the Almighty?
¿O tú caminas solo y dejas el Altísimo por allá? Or do you walk and you leave the Almighty in another place? Cuando tú le estás adorando al Altísimo, When you are worshiping, are you worshiping the Almighty? o estás cantando por cantar. Or you're just singing to sing? Cuando tú estás orando, le estás orando al Altísimo, When you're praying, are you praying to the Almighty? o tú estás simplemente orando para ver si Dios trae respuesta. Or are you just praying just to see if God is bringing answers? Aquí no se refiere a Dios como simplemente Dios. Here it doesn't refer to God as only God. Se representa como el Altísimo. It represents itself as the Almighty. El Altísimo. The Almighty. Sobre Dios no hay nada más. Above God, there's nothing more. Sobre Dios no hay nada más. Above God, there's nothing else. El Altísimo es el Dios supremo. The God Almighty is the almost supreme God, El más alto. the most high, El único más grande y elevado. the only high and lifted up. O sea que cuando estamos al abrigo del Altísimo, So when we are covered by the Almighty, tú no estás donde está todo el mundo. you are not where everybody is. Tú no estás donde están los problemas, You are not where the problems are, porque estás con el Altísimo. because you are with the Almighty. El águila sabe The eagle knows que si vuela muy abajo tiene problemas. that if he flies too low, he has a problem. El águila sabe The eagle knows que si vuela muy abajo como las otras aves, that if he flies low as the other birds, corre peligro, he's in danger. corre peligro, He's in danger. corre peligro. He's in danger. Y esto nos da a entender a nosotros Did let us understand que si estamos demasiado bajito, that if we are very low, cogemos problemas. we are in danger. Yes. We're in trouble. Hallelujah. El que siempre está bajito The one who's always low y no intenta de subir donde está el Altísimo tiene problemas. and doesn't want to be lifted up where the Almighty is in trouble. Pregúntale a los mangos bajitos. As the lower mangoes in the tree. Cuando el mango está bajito, When the mango is low in the trees, corre problemas. he's in danger. Pero cuando está alto, But when he's high, la gente lo piensa si van a subir hasta allá, sí o no. the people will think if they're gonna go up in the tree and take it. Por eso cuando el águila coge amenaza, The eagle get in danger. empieza a subir alto, When he gets in danger, he starts to go higher. empieza a subir más alto, He starts to elevate himself. empieza a subir más alto, He starts to go higher, donde él solo puede llegar. where he alone can reach. No hay ningún otra aves There's no other bird que puede subir más alto que el águila. that can go higher than the eagle. Por eso el águila, para estar seguro, That's why the eagle, to be sure, siempre va a estar en lo altísimo. he's always gonna be in the high place. Siempre va a estar en lo altísimo. He's always gonna be in the Por high eso que Dios quiere que usted y yo estemos con Él en las alturas. That's why God wants me and you to be with him in the highest. Por eso es que Dios te manda esta palabra hoy, que debemos subir a las That's alturas. why God is sending you this word saying that you need to be in the high place. No tenemos tiempo para seguir cogiendo lucha y problema. We don't have the time to be in troubles and yeah, Cada vez en problema, en problema, en problema, en problema. from trouble to trouble to trouble. Porque estás en la misma posición donde está Satanás. Because you are in the same position that Satan is. Y cuando estás al mismo nivel, And when you are at the same level, Él siempre va a tratar de hacerte daño. he's gonna always do something to hurt you. Pero si entendemos hoy But if we understand que today el que habita bajo la sombra del Omnipotente, that the one who shelter under the cover of the Almighty, del Altísimo, estarás en las alturas you're gonna be in a high donde place Satanás no puede llegar. where Satan cannot reach. Por eso que la Biblia dice, That's why the Bible says caerán a ti 10,000, 10,000 can fall. al otro lado 50,000, 1,000,000, The other side 50,000. pero a donde a ti no llegarán. But to you nothing will ¿Por come. qué? Why? No estás donde ellos pueden llegar, You are not where they can reach, sino que estás en las alturas. but you are in higher places. Cuando el mango está en las alturas, When the mango is high in the trees, tú le puedes tirar piedra
You can throw stones, pero no te asegura but it doesn't make sure que la piedra que tú tiraste that the stone you throw le va a dar a ese mango. will hit that mango. Por eso tú puedes sentir que Satanás te está atacando, That's why you can feel like Satan is attacking you, pero no te va a tocar. but he's not gonna touch you. Estamos aquí hoy. Tú puedes sentir que está planeando una maldición para ti. You can feel that he's planning a curse to you. Tú puedes sentir como que te están haciendo brujería. You can feel like they're doing you black magic. Pueden hacer lo que sea, They can do whatever they pero want. cuando estás en las alturas, But when you are in a higher place, esa maldición no te va a alcanzar. that curse won't reach you. Porque donde está el Altísimo, Because when the Most High is, solamente habita Él en las alturas. he's only there. No hay nadie más que pueda llegar a esa dimensión. There's nobody else that can reach Porque that. Él es el más alto. Because he's the Most Él High. es el más grande. He's the biggest. Él es el más soberano. He's the Y sovereign no hay God. nadie más como Él. And there's nobody else like him. No hay nadie más como el There's Altísimo. nobody else like the Most High. ¿Quién es el Rey de Gloria? He is the King of Glory. Jehová de los Who's ejércitos. the King of Glory? Jehovah. Jehová, Jehovah. el omnipotente. The omnipotent. ¿Qué representa la sombra? What does the shadow mean? La sombra es un espacio donde la luz no llega. The shadow is a place where the light don't reach. Por eso cuando estás parado en el sol, That's why when you're standing in the sun, el sol te da por aquí, the sun hits you here, te toca a ti. it touches you. Pero cuando ves por aquí, But when you see it here, vas a ver la sombra. you're gonna see the shadow. O sea, la sombra es donde la luz no llega. So the shadow is where the light doesn't reach, Donde el sol no te puede quemar. where the sun doesn't burn you. ¿Están entendiendo? Yes. Do you Con otra understand? palabra, cuando Dios dice, habitarás bajo la sombra del omnipotente. In other words, when God says you will shelter under the cover of the Almighty, Entienda esto, bajo la sombra del omnipotente, under the shadow of the Almighty, bajo la sombra del más alto, under the shadow of the Most High, significa que nada te puede llegar a ti, it means that nothing can reach to you, porque tienes que tocar primero al Almighty. because it has to touch the Almighty first. Cuando estás debajo de la sombra del omnipotente, When you are in the shadow of the Almighty, cuando hay un problema, when there is a problem, ese problema primeramente tiene que encontrarse con el Altísimo. that problem needs to get first to that Almighty. Entonces, si el Altísimo le da permiso para llegar donde estás tú, And if the Almighty gives him the chance, he can reach it to you. Job vivía bajo la sombra del omnipotente. Job lived under the cover of the Almighty. Por eso que cuando Satanás quería tocar a Job, That's why when the Satan wanted to touch tenía que encontrarse primero con el Altísimo. he had to go through the Almighty first. Porque Satanás no puede llegar donde está la sombra. Because Satan cannot reach where the shadow is. Porque nadie puede tocar a la sombra. Escuchen No esto. one can touch the shadow. Tú puedes tocar cualquier otra cosa, You can touch any other thing. pero nadie puede tocar la sombra. No one can touch Por the eso cuando shadow. estás en la sombra, That's why when you are in the shadow, nadie te puede ver. nobody can see you. Nadie te puede tocar. Nobody can touch Porque you. estás cubierto con la Because you sombra are covered by the shadow del Altísimo. of the Almighty. Hallelujah. Satanás tenía que preguntarle primeramente permiso al Altísimo. Satan had to ask first for permission to the Almighty. Porque Job moraba bajo el abrigo del omnipotente. Because Job was living under the cover of the God. Y estaba escondido en la sombra. And he was hidden in the shadow. La sombra, eso me da a entender que Dios es lo más profundo que hay. The shadow let me understand that God is the most profound thing. Si quieres ver misterios de parte de If Dios, you want to see mysteries regarding God, tienes que empezar a morar debajo de la sombra. you need to be living under the cover of the shadow. Porque hay cosas que están debajo de la sombra Because there are some things under the shadow que una gente que está fuera de la sombra no lo puede ver. that someone that's out of the shadow cannot see. Lo vuelvo a repetir. I'm going to repeat it. Hay cosas que son tan profundas en Dios
There are things that are so profound in God que si tú no estás en la sombra, that if you are not in the shadow, no lo vas a ver. you're not gonna see it. Hay que estar en la sombra. You need to be in the shadow. Hay que estar en la sombra. You need to be in the Hay que shadow. estar en lo profundo de You have Dios. to be in the profound. Hay que estar escondido en Dios. You have to be hidden in God Porque Él te dijo because He told you que te va a proteger. that He will cover you. He will Porque estás en su abrigo. because you are under His cover. Jeremías 33:3. Jeremiah 33:3. Clama a mí y te responderé y te daré a conocer misterios que tú no conoces. Jeremiah 33:3 says, Aleluya. "Ask me, and I will tell you remarkable secrets you do not know about things to come. Oh. Clama a mí Cry out to me, y te responderé and I will answer y you, te daré a conocer and I will let you know misterios que tú no conoces. secrets that you don't know." Cuando estás en la sombra, When you are in the shadow, ese lugar es secreto. that place is secret. Cuando estás en la sombra, When you are in the shadow, cuando Satanás te está buscando when Satan is looking para for you destruir tu casa, to destroy my your God, house, para destruir tu familia, destroy your family, como estás en la sombra, because you are in the tú puedes shadow, ver los misterios que Satanás te está tramando. you can see the mysteries that the devil is trying to plan. Pero tienes que estar en la sombra. But you need to be in the shadow. ¿Por qué muchas veces nos descansamos? ¿Por qué no descansamos en Dios muchas veces? Why do we get rest in God? Porque no estamos bajo la sombra. Why we don't get rest? It's because we are not under the shadow. ¿Por qué siempre estamos cansados? Why are we always tired? ¿Por qué siempre estamos deprimidos? Why are we always depressed? Porque no estamos bajo la sombra. Because we are not under the shadow. ¿Por qué? Why? Cuando el sol te está quemando When the sun is burning y estás cansado, and you're tired, estás en la calle, you are in the street, tú buscas una sombra you look for a shadow para que puedas descansar un rato. to get some rest. ¿O soy solamente yo? Or it's only me. Tú buscas una mata de mango You look for a mango tree o una palma or a palm o un palo de quenepa, or a canepa tree, lo que sea, whatever, para que tú puedas descansar en la sombra. so you can rest in the shadow. Tú no vas a ver a nadie descansado en el sol. You are never gonna see someone resting in the Todo el sun. mundo que se quiere sentar Everybody that wants to say it va a buscar una sombra. will look for a shadow. Por eso que siempre estamos cansados, That is why we're always tired. porque muchas veces no buscamos esa sombra. Because most of the time we don't look for that shadow. Pero si podemos entender But if we understand que cuando tus enemigos te estén buscando, that when your enemies are looking for you, ellos saben que tú vives ahí. they know you live there, Ellos saben cuál es tu dirección. they know your direction. Pero cuando entra a tu casa, But when they get into your te están house, buscando pero no te pueden ver. they're looking for you, but they can't find you Porque estás bajo la sombra del Omnipotente. because you are under the cover of the Almighty. Estás bajo la sombra del You are Omnipotente. in the shadow of the Almighty. ¿Quién es el Omnipotente? Who's the Almighty? El que todo lo puede. The one who can do everything. El que todo lo sabe. The one who knows El everything. Rey de Gloria. The King of Glory. El Omnipotente está dotado de poderes. The omnipotent God is filled with powers. De poderes y influencias. Of powers and influences. ¿Entienden esto? Understand this. El Omnipotente The omnipotent God está lleno de poder. is full of power. No solo eso, Not only that, sino tiene influencias. but he has influences. ¿Qué es influencia? What is an influence? Que él puede manipular cualquier situación That he can manipulate every situation a tu favor. in your favor. Por eso que él dice, That's why he said, yo cambio I change tu tristeza en qué? your sorrows in what? En alegría. In En happiness, gozo. in gozo, and in joy. Porque él tiene influencia Because he has the influence sobre la situación.
on the situation. La Biblia dice que Él pone reyes, Él quita reyes. The Bible said he put kings and he take kings. ¿Por qué? Why? Tiene influencias. Because he have the influence. En toda la tierra, In whole the world, el omnipotente tiene influencias. the only omnipotent God has the influence. No importa lo que Satanás planee en contra de ti. It doesn't matter what Satan plans against. Si tú habitas bajo la sombra del omnipotente, If you live under the cover of the Almighty, si tú habitas bajo la sombra del omnipotente, if you live under the cover of the Almighty, cualquier situación, any situation, el omnipotente tiene influencia sobre ello. the omnipotent has the influence over that situation. Yo no sé lo que tú estás pasando hoy, I don't know what you're going pero through, te vengo a decir algo, but I'm coming to tell que el you omnipotente that the tiene omnipotent, influencia. the Almighty has the influence. Tiene influencia sobre tu vida. The Almighty has the influence. Tiene over your life. influencia sobre tu casa. It has the influence over your Tiene life. influencia sobre tu It has familia. the influence over your Tiene family. influencia sobre tus hijos. It has the Tiene influencia sobre tu trabajo. He has the influence Tiene over influencia sobre los abogados. Tiene influencia sobre todo. above everything. Tiene influencia sobre los doctores. He has the influence over all the doctors. Podemos entender eso. Can we understand this? Imagínate que estamos bajo la sombra Imagine that we are under the shadow of the cover of the de ese shadow omnipotente. of the Almighty. Usted también va a tener influencia sobre todo. You're gonna always have influence over everything. Por eso que dice, clama a mí. That's why he says, call unto me. Porque Cry. cuando estás con el omnipotente, Because when you are with the Almighty, tus oraciones tienen influencia sobre la your tierra. prayers has Ay, influence ay, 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 over ay, ay, on the ay. Por earth. eso que dijo, That's why he said, lo que tú haces aquí en la tierra whatever you bound here on earth tendrá influencias en el cielo. has influence in the Ay, ay, ay. Lo que tú sueltas en los cielos Whatever you do tendrá influencia sobre la tierra. has influence over Pero you. debes de estar con el omnipotente. But you have to be with the Almighty. Es la única forma It's the only way que tus oraciones pueden tener influencia. that your prayers can have influence. El omnipotente llega donde tú no puedes llegar. The Almighty reach where you cannot reach. Hay puertas que están cerradas para ti. There are closed doors for you. Pero si tú tienes al omnipotente, But if you have the Almighty, tú tienes influencia sobre esa puerta you have the también. influence over that door. Porque Él está lleno de poder. Because He's filled with power. Y a Dios nadie lo puede limitar. And God, nobody can limit God. Nadie. Nobody. Porque Él tiene influencia sobre todo. Because He has the influence over everything. Él tiene influencia sobre todo. He has the influence over everything. Tiene influencia sobre el tiempo. He has the influence over the time. Tiene influencia sobre los hijos rebeldes. He has the influence over the rebel kids. Porque si tú le clamas a Él, Because if you cry out to Him, Él te responderá. He will answer you. No importa cuál sea el tiempo en la que tú estás No viviendo. matter the time you're living. Si Dios te dio una promesa If God gave you a promise en este año de escasez, in this year of en el scarcity, año que pasó de problema, in the last year of si Él te promise, dio una promesa, if He gave you a si promise, Él te dio una promesa, if He gave you a si promise, Él te dio una promesa, if He gave you a tú promise, debes estar seguro You have to que be tu sure Dios tiene influencia that your God has sobre the cualquier tiempo over que tú any puedes time estar viviendo you can sobre be living este mundo. on this earth. Dios puede acelerar tiempo. God can accelerate the time. Él puede retrasar el tiempo. He can stop the time. Él puede parar el tiempo. He can stop the time Con tal que tú seas bendecido. Amén. for you to be blessed. Thank you, Jesus. Él es tan poderoso He's so powerful que Él es capaz de hacer cualquier cosa that He can do everything con tal que tú estés con Él en las alturas. for you to be with Him in the highest places. El que está con el Altísimo The one who is with the Almighty estará siempre en las alturas. will be always in the higher Y places. cuando estás en las alturas, And when you are in the highest place, estás seguro. you are safe. Lo vuelvo a repetir. I repeat, El que está en las alturas the one who's in the higher places está seguro. is safe. El que está en las alturas The one who is in the higher places está seguro. is safe. El Espíritu Santo me traje una película ahora The Holy Spirit is bringing para hacerle una ilustración. to illustrate something.
¿Cuántos han visto la película de Avatar? How many of you saw the film Avatar? ¿Nadie lo ha visto Avatar? Nobody saw it? Cuando el hombre tenía que ir al otro lado, When the man had to go to the other side, lo ponían en una máquina, ¿verdad? they put it in a machine. Pero ¿dónde estaba la máquina? But where was the machine? ¿Dónde estaba la máquina? Where was the machine? Abajo. Por eso fue que ellos podían llegar e intentar de matarlo. No, lo mataron a él. That's why they could kill him. Porque estaba en la máquina, pero abajo. Because he was in the machine, but he was low. Cuando Dios llama a Moisés, ¿en dónde lo llama? When God called Moses, where did he call him? ¿Abajo o arriba? Lower. Le digo, Moisés, sube al monte. He said, Moses, go on the top. Porque abajo tú corres problema. Because down there you are in trouble. Siempre cuando Dios te va a llamar, Always when God is going to call you, te va a decir sube. he's going to say, No te va a dejar abajo. he's not going to let you down. Porque abajo tú tienes riesgo Because there you are at risk de que Satanás te mate. that Satan will kill you. Pero cuando estás en las alturas, But when you are in a higher no place, es tan fácil subir. it's not so easy for them to. Si no, pregunta a la gente que empezaron a hacer el Torre de Babel. Otherwise, as the people that started to make the Nadie puede llegar donde está el Altísimo. nobody can reach where the Most High is. Nadie. The Almighty is. Nadie. No one. Por eso que Dios quiere That is why God wants que usted y yo that you and I vivamos will live bajo la sombra del under Altísimo. the shadow of the Almighty. Ahora, ¿qué pasa cuando estamos en las alturas? What happens when we are in a higher place? Abre su Biblia conmigo, abre su Biblia conmigo. Open your Bible with me. Salmo 91, versículo 3. Psalm 91, verse 3. Lo vamos a leer juntos. We're going to read it again. Va a ver todos los beneficios You're going to see all the benefits que hay that there is cuando estamos orando bajo la sombra del Omnipotente. when we are covered by the shadow of the Almighty. Vas a ver lo que Dios hace por ti You're going to see everything that God will do for you cuando estás bajo la sombra del Omnipotente. when you are in the cover of the Almighty. Versículo 3 dice así: Verse 3 says like this. Él te librará del lazo del cazador, For he will rescue you from every trap de la peste destructora. and protect you from the deadly disease. Con sus plumas te cubrirá, He will cover you with his feathers. y debajo de sus alas estarás seguro. He will shelter you with his wings. Y escudo adarga es su verdad. His faithful promises are your armor and protection. No temerás al terror nocturno, Don't be afraid of terrors of the night, ni saetas que vuele de día, nor the arrows that flies in the day. ni pestilencia que ande en oscuridad, Do not dread the disease that stalks in the ni darkness, mortandad en medio del día destruirá. nor the disaster that strikes at midday. Caerán a tu lado 1,000, Though 1,000 fall at your side, al otro lado 10,000, though 10,000 are mas dying a around ti you, no llegarán. these evils will not touch you. Pero cuando, Just open your eyes. pero cuando, But when you see, cuando estás bajo el abrigo del Altísimo, when you are on the cover of the Almighty, a ti no llegarán. they will not reach you. Ciertamente con tus ojos mirarás. You will Versículo see. 8. Okay, thank you. Just open your eyes and see the wicked are punished. La recompensa de los impíos. Porque has puesto a Jehová. Okay, if you make the Lord your refuge, you make the Most High your shelter. No evil will conquer you. Que es esperanza altísimo por tu habitación. Escucha esto. Tú tienes que hacer las alturas tu habitación. You have to make the higher places your bedroom. Tú tienes que hacer la presencia de Dios tu habitación. You have to make the higher place, the presence of God, your bedroom. Tú tienes que hacer donde tú duermes, You have to do where you sleep, donde tú comes, where you eat, donde tú te bañas, where you bathe, donde quiera que tú vayas. wherever you go. Haz la presencia de Dios Make the presence of God tu lugar, your place. que tú siempre estás ahí con frecuencia, That you're always going to be there with frequency. que es las alturas.
that are the highest en place. la presencia del In Altísimo. the presence of the En la Almighty. presencia del Altísimo. In the presence of the Almighty. Hazlo tu habitación. Make it your place. Hazlo tu habitación. Make it your bedroom. Versículo 10. Verse 10. No te sobrevendrá mal, ni plaga tocará tu morada. No evil will conquer you. No plague will come near you, near your home. Muchas veces yo he escuchado gente que leen este versículo. Most of the time I hear people that read this verse, Seguramente en el tiempo de pandemia, mostly in the time of the pandemic. todo el mundo pusía, no sobrevendrá mal, ni plaga tocará tu morada. No evil will conquer you, no plague will come near your home. Pero no es de gratis. But it's not free. Dice, el que habita bajo la sombra del It Omnipotente. says the one who will shelter under the cover of the Almighty. Usted puede caminar con el Salmo 91 aquí, Diprec. You can walk with a Psalm 91 tattoo in your hand. Pero si tú no estás bajo el abrigo del Omnipotente, But if you're not under the cover of the Almighty, este salmo no es para usted. this psalm is not for you. Este salmo no te va a funcionar. This psalm will not work for you. Porque dice, el que habita Because it says the one who lives bajo la sombra. under the shadow, No vendrá mal, ni plaga tocará su morada. no evil will harm him and no plague will come near to his home. Versículo 11. Pues a sus ángeles mandará acerca de ti. Verse 11 says, for he will order his angels to protect you wherever you go. Él mandará ángeles para He protegerte. will send angels to ¿Cuándo? protect you. ¿Cuándo? When? Cuando estamos siempre en su presencia. When we are always in his presence, Bajo la sombra del under Altísimo. the cover of the Almighty. Tú puedes estar seguro. You can be sure Si tú eres una persona que vive en la that presencia, if you are a person that lives in the tú puedes presence, estar seguro you can be sure que hay ángeles caminando contigo. that are angels walking with you. Tú puedes estar seguro You can be sure que ninguna enfermedad va a tocar tu that cuerpo when a sickness will touch your para body matarte. to kill you. Porque Dios Because God tal vez pueda permitir que la enfermedad te toque, will allow that to touch you. pero es para glorificar su santo But it's to nombre. glorify his name. Si no, pregúntanselo a Lázaro, Marta y María. Otherwise, ask Lazarus, Martha, and Maria. Versículo 12. En las manos te llevará. Verse 12 says, they will hold you up in their hands, Para que tu pie no tropiece en piedra. so you won't even hurt your foot on a stone. Sobre el león y el aspí pisarás, hollarás al cachorro del león y al dragón. You will trample upon lions and cobras. You will crush fierce lions and serpents under your feet. Versículo 14. Por cuanto en mí has puesto su amor. Verse 14 says, the Lord says, I will rescue you and will rescue those who love me. I will protect those who trust in my name. Yo también lo libraré y le pondré en alto por cuanto ha conocido mi nombre. They will call on me and I will answer. I will be with them in trouble. I will rescue and honor them. I will Dice, reward them. a los que me aman, The ones who love me, yo lo voy a librar I will rescue them. y lo voy a poner en donde, en alto. I will put them where? In a high place. Lo único que Dios quiere es The only thing that God wants is que empecemos a subir nuestro nivel de amor hacia Él. that we start to raise our love to Him. Empezamos a subir en las alturas en su presencia. That we start to lift up in His presence. Si tú quieres ver la influencia de Dios, If you want to see the influence of God, empieza a subir en las alturas. start to rise in the high places. Tal vez tú sientes que ya hay muchas cosas que se están rodeando. Sometimes you feel like there's a lot of things surrounding you. Pero lo que te vengo a decir hoy es empieza a subir en las alturas. But what I came to tell you today is start to rise to the. Porque mientras más tú empiezas a subir en las alturas, Because when you start to rise to the higher place, menos problemas vas a tener. you're gonna have less problems. Cuando el avión tiene una turbulencia, ¿qué hace? When the plane has turbulence, what does it do? Sube más alto, They go higher, donde no hay tormenta, where there's no torment, donde no hay huracán. there's no hurricane.
el avión se empieza a subir más alto The plane starts to get higher para no tener problemas. for it not to have problems. Cuando tú ves que hay problema, When you see that there's problems, empieza a subir más alto. start to rise, Empieza a ir más en su presencia. start to go more in His presence, Empieza a esconderte más en su sombra. start to hide more in His, Empieza a esconderte más en su presencia. hide yourself more in His Dios presence. quiere que tú y yo God wants me nos and you escondamos en su to presencia hide in His presence, de día y de noche. day and night, Y vas a ver and you're gonna see, como Salmo 91 like Psalm 91, se va a manifestar en tu vida. it will manifest in your life. Vas a ver You're gonna see como cada versículo how every verse de este salmo of this psalm va a ser manifestado en tu will vida. be manifested in your life. No porque yo lo estoy predicando, Not because I say it, sino porque Él lo prometió, but because He promised, sino porque Él lo dijo. because He said it, Y porque Él lo dijo, and because He said Él it, lo va a hacer. He will do it. Él lo va a hacer. He will do Él it. lo va a hacer. He will do Él it. lo va a hacer. He will do Él lo it. va a hacer. He will do it. Solamente suenas en las alturas. Only rise to the higher place. Levanta tu mano y dile, Señor, yo quiero subir en las Raise your alturas. hand and say, I want to reach to the higher Dile, place. Señor, yo quiero subir en las Say, alturas. Lord, I want to reach to the higher Yo place. quiero subir en las alturas. I want to reach to the higher Yo place. quiero subir en las I want to alturas. rise to the higher Yo place. quiero que tú me escondas en tu I sombra. want you to hide me in your, Escóndeme en tu sombra. hide me in your, Escóndeme en tu sombra. hide me in your, Oh Dios, oh God, ayúdame a subir. help me to rise, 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 Ayúdame a subir. help me to rise. Yo quiero subir más. I want to rise more. Yo quiero subir más. I want to rise more. Yo quiero subir I más. want to rise more. Escóndeme en tu sombra. Hide me in your shadow. El que abriga bajo la sombra The one who lives on the del shelter Omnipotente of the Almighty morará en las alturas. will live in the higher place. Declaro que tú vas a morar en las alturas. I declare that you're going to live in higher places. Declaro que vas a morar en las I alturas. declare that you're going to live in higher places. Profetizo sobre tu vida hoy I prophesy over que your vas a life morar en las that alturas. you're going to live on Donde está el Dios higher places, Altísimo. where the Almighty lives, Donde está el Dios Altísimo. where the Almighty is. Mientras más tú vas subiendo, The more you rise, Dios te va libertando. God will deliver you. Mientras más tú vas subiendo, The more you rise, Dios va a empezar a abrir puertas. Atrapen esto. God will be opening Mientras doors. más tú vas subiendo en la The presencia, more you rise in His oh presence, Dios va a abrir puertas para God ti. will open doors for you. Mientras más tú vas subiendo en su The more you presencia, rise in His presence, más Dios te va the escondiendo more He will y más hide. Dios te va The sanando, more He will más Dios te heal. va libertando. The more He will Pero deliver escóndete en su you. presencia. Hide in His presence. Escóndete en su Hide in His presencia. presence. En las alturas. In the higher place. En las alturas. In the higher place. Dios te quiere en las alturas, mi God hermano. wants you in the higher place. Dios te quiere en las alturas, mi God hermano. wants you in the higher place. Mi hermano, escucha, Dios te quiere en las alturas. God wants you in the higher place. Él te dijo, tú eres cabeza y no cola. He said you are the Ah, head and not the basha. tail. ¿Y dónde están las cabezas en las alturas? And where are the tails? In the higher place. Empieza a subir donde es tu lugar. Rise, because this is your place. Hay gente que está viviendo en una posición que no son de ellos. There are people living in a position that are not Tú theirs. estás viviendo en una altura que no es tu altura. You are living in a position where it's not yours. Estás caminando en una altura que no es tu altura. You are walking in a place that's not yours. Tu adoración está a una altura que no es la altura de Dios. Your worship is not at the place of God. Empieza a subir donde está tu lugar. Rise to your place. Empieza a subir donde está tu lugar. Start rise to your place. Yo declaro que vamos a empezar a subir como Moisés. I declare that we're gonna Empieza a subir como Moisés start climbing para up encontrarte con Dios. so we can Ama, get tenemos que entender, to, we need to para understand encontrarte con that Dios, when to tú reach tienes que God, subir a las alturas. you need to rise in the higher Por place. eso porque Moisés tenía que subir. That's why Moses had to go. Iglesia, empiece a subir. Church, start to rise. Iglesia, empiece a subir. Church, start to rise. Iglesia, empiece a subir. Church, start to rise. Iglesia, empiece a subir. Church,
poder ver la gloria de Dios. we're gonna see God's glory. No hay otra forma. There's no other way. Solamente en las alturas. Only in the higher place. Solamente en las alturas. Only in the higher place. Solamente en las alturas. Only in the higher place. ¿No te has preguntado Did you ask yourself por qué muchas veces why most of the time Satanás te está dando con la misma piedra? Satan is hitting you with the same stone? ¿No te has preguntado Didn't you ask yourself por qué siempre parece como que es el mismo problema? why it looks like it's the same problem? ¿No te has preguntado por qué es el mismo hijo o la misma hija o la misma familia? You didn't ask yourself why it's the same son, the same daughter, the same family member. Porque cuando estamos fuera de la altura Because when we are out of the y estamos en la misma posición, and we're in the same position, tenemos problemas. we have problems. Cuando estamos bajo la sombra, When we are under the cover, el manto de Dios, the mantle of God, cuando te cubre a ti, when it covers you, cubre toda tu casa. it covers your whole house. Cuando el manto te cubre, When the mantle covers you, cubre toda tu familia. covers your whole Cuando el manto family. te cubre, When the mantle covers you, cubre tu finanza. covers your finances. Cuando el manto te cubre, When the mantle covers cubre you, tus sueños. covers your dreams. Cuando el manto te cubre, When the mantle covers, cubre todo. it covers Si tú everything. sientes If you feel que Satanás that Satan siempre te está dando con la misma piedra, is hitting you with the same stone, es porque te hace falta altura. it's because you need to rise. You need more. Te hace falta altura. You need more. Si tú estás viendo You see que siempre los mismos demonios te vengan a atacar, that the same demons are attacking you. es porque te hace falta altura. It's because you need. Porque mientras más tú vas subiendo, Because the more you rise, tú vas a ser más escondido en él. you will be hidden Y more. si tú estás escondido en él, And if you're hidden in Him, tus hijos también están escondidos en él. your kids are also going to be hidden in Him. Si yo estoy escondido en la presencia, If I'm in the presence of God, Rashid también está escondido en la presencia. Rashid also is hidden in the presence of God. Por eso fue que él te dio la promesa. That's why He gave you the promise. Tú y tu casa. You and your home. No te dijo solamente a ti, He didn't say tú y you tu alone. casa. He said, Pero para que pueda ser tú y tu casa, but for it to be you and your tú house, tienes que estar en la sombra. you have to be in the shadow. En la sombra. In the shadow. En la In sombra. the shadow. En la sombra. En la sombra del omnipotente. Of the Almighty. Y vas a ver And you're gonna see como todo, how everything, todo, everything, todo, everything, todo everything va a ser cubierto will be con covered la presencia de Dios. by the presence of God. ¿Cuántos de nosotros entendemos el mensaje de How hoy? many of us understand the preaching today? ¿Cuántos hemos entendido que debemos subir? How many of us understood that we need to rise? Debemos subir. We need to rise. ¿Tú sabes por qué el pueblo de Israel cayó en pecado? You know why the people of Israel fell in sin? Porque ellos no subieron con Moisés. Because they didn't go up with Moses. Jehová le dijo a Moisés que suba solo, es verdad. Jehovah told Moses to go alone. That's true. Pero si ellos suben en el espíritu con Moisés, But if they went up, even in the spirit with Moses, ellos no crean al becerro de oro. they wouldn't make the golden way. Porque ellos no subieron, Because if they didn't go up, empezaron a adorar dioses que no eran del Dios Altísimo. they started to honor gods that are not the Almighty. Muchas veces cuando estamos en las alturas, Most of the time when we are not in the higher, empezamos a enfocarnos en las cosas que no son de Dios. we start to focus on the things that are not from God. Cuando no estamos en las alturas, When we are not in the higher place, empezamos a ver la tierra we start seeing the ground, y empezamos a ver que la tierra está desordenada. and we're gonna see that the earth is dark. Empezamos a ver que el hijo no cambia. We're gonna see that your son is not gonna change. Empezamos a ver que la hija no cambia. We're gonna see that the daughter don't change. Empezamos a ver que este problema no va a pasar. We're gonna see that the problem doesn't go. Pero cuando estás con el Altísimo, But when you are with the Almighty, vas a ver que el Altísimo todo lo puede. we're gonna see that the Almighty Y everything. siempre vas a estar escuchando
Hermanos, súbense las alturas. Brothers and sisters, get Sube higher. en la altura. Rise to higher places. Sube, Rise. sube. Rise. Y verás la gloria de And you're Dios. gonna see the glory of Dile a God. Dios un fuerte aplauso en Give esta God tarde. some- Dile a Dios un fuerte aplauso en esta tarde. give God a big round of applause. Aleluya. Gracias, Señor. Dios te bendiga a todos. God bless you all. Espero que esta palabra haya llegado a su espíritu I hope that this word will have reached to y your que lo soul, han your recibido spirit, and you have received y que it, lo han recibido and you have received y it, que lo han recibido and yet you have received y it, que lo van a poner en práctica. and you're gonna put it into practice. Gracias, Señor. Thank you. Dios le bendiga a cada persona también que ha estado mirando por las redes I sociales. bless everyone that's looking to us through the social media. Que Dios le bendiga y Dios le guarde. God bless you and be with you. Dios le bendiga más y Dios le guarde siempre. God bless you more and be Y with cada you. uno debemos subir And every one of us needs to donde está el Dios rise Altísimo where the Almighty is. y veremos la gloria de And we're Dios. gonna see the glory of God. Amén. Amen. Vamos a pasar para la parte de ofrenda, gloria al We're Señor. gonna go to the offers. Aleluya.